الحمد لله الذي بعث فينا رسوله الأعظم وجعل أمته وسطا خير الأمم حتى يكونوا يوم القيامة شهداء على سائر الأمم. صلى الله تعالى على النبي الأكمل الأفخم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه انتظام والشرف وكرم ومجد وعظم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أما بعد، حبايبنا الأجلاء، para sulalati Rasulillah, anak-anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakhussu khususan bidikri Al-Habib Idrus bin Hasan bin Salim Al-Idrus, Al-Habib Abdullah bin Ahmad bin Idrus Asgaf, Al-Habib Muhammad Jawad bin Abdullah Asgaf, semuanya yang sama-sama kita takdimi, kita muliakan, dan mudahan beliau diberikan umur yang panjang, sehat walafiat, saged dampingi dhateng kula panjenengan sedaya. Para alim, para kiai, para asatidz, para binisepuh sedaya ingkang kula hormati, jajaran takmir Masjid Darussalam, ingkang kula hormati para hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, jamaah majelis taklim kopi dakwah Gedeng sekitarnya, mugi-mugi sedaya kalih Allah Subhanahu wa taala senantiasa dipun paringi rahmat, dipun paringi ampunan kalih Allah Subhanahu wa taala, dan mugi-mugi dipun paringi kesehatan lahir batin sehingga saged istiqomah di dalam majelis-majelis kesayangan. Para hadirin ingkang kula hormati, wonten kitab Ibnu Katsir Tafsirul Quran wonten juz sekawan halaman 275. Kitab niki dipun karang kalih panjenenganipun Al-Imam Al-Hafidz Imaduddin Abil Fida Ismail bin Katsir Al-Qurashi Ad-Damaski.
ingkang wafat pada tahun 774 Hijriah. Wonten setunggal riwayat hadis ingkang dipun critakaken dening sahabat namine Urwah bin Midros Abu Ausin bin Harisah. Beliau niki seorang sahabat yang ketika niku syahidah hajjatul wada, mengikuti haji wadaipun Kanjeng Nabi Muhammad, haji yang terakhir yang dilaksanakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisyah dawuh, lamma asbaha lailatul mi'raj. Dalam redaksi lain nggih menika lamma asbaha lailatu usriya bihi. Pada saat subuh sakmantune Kanjeng Nabi niki dipun Isra Mi'rajaken kalih Allah. Wa akhbarun nasa bidzalika, peristiwa Isra Mi'raj niki kalih Kanjeng Nabi dipun kabaraken dateng tiang-tiang kaum Quraisy. Karena apa? Sebagai seorang nabi niki wajib hukume tabligh, menyampaikan risalah Allah ditampa utawi boten, wa ma alaina illal balagh, sing penting pun disampaikan. Sing nyukani hidayah, yang memberikan taufik bukan kita tapi Allah. Apa reaksi ketika Kanjeng Nabi menceritakan tentang Isra dan Mi'raj, dijalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian oleh Allah dari Masjidil Aqsa dipun jalanaken sampai tenggone Sidratul Muntaha, niki dipun critakaken tenggone tiang-tiang kaum Quraisy. Apa yang terjadi? Irtadda nasun mimman saddaquhu sallallahu alaihi wasallam. Setelah mereka niki mireng ceritane Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dijalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke langit ke Sidratul Muntaha, waktu subuh Kanjeng Nabi sampun dugi niki ternyata mereka niki murtad. Napa murtad niku? Ai khurujun an millati Rasulillah, keluar dari agamanya Nabi Muhammad, podo murtad. Sampai-sampai wafatan fitnatan adimatan, terjadi fitnah yang sangat besar. Nek cara sakniki difiranaken, iki lho Muhammad nok gone langit subuh wis teko. Jadi berita ini kalau bahasa sakmangke di-share teng kanca-kanca niki terjadi fitnah yang sangat besar. Kenapa mereka niki kok murtad? Yang dulunya orang-orang membenarkan Kanjeng Nabi Muhammad, sekarang dia keluar dari agamanya Nabi. Karena apa? Mereka
memandang peristiwa Isra Mi'raj niki yang dikedepankan adalah akal bukan iman. Jadi agama niku mboten akal-akalan. Banyak agama yang harus kita imani. Yang batal wudhu niku sing ngentut silite sing diusap kok. Masuk akal nggak betul? Tidak masuk akal. Mereka ini mengedepankan akal daripada iman. Mula-mula panjenengan sedaya di dalam ilmu tauhid para rawuh ingkang kula hormati, salahipun kitab Aqidatul Awam niku namine Nurul Dolan. Niki sak mangke niki kitab niki jarang diajarkan ya. Dulu kalau santri-santri dulu niki wajib apal menggone kitab Aqidatul Awam. Pengarangnya niku Masya Allah seorang yang allamah menika Al-Imam Ahmad Asy-Syaikh As-Sayyid Ahmad Marzuki Al-Maki. As-Sayyid Ahmad Marzuki Al-Maki niku pada tahun 1258 Hijriah, tepatipun wonten dinten Jumat terakhir tenggone bulan Rajab. Sian kalau sampai akan datang panjenengan untuk menggugah semangat ya. Benjing niki Jumat terakhir tenggone bulan Rajab. Mari yang punya kitab namine Al-Fawaidul Mukhtar Lisalikit Thariqil Akhirah temriku dipun sebataken sinten-sinten tiyang yang ketika berada di Jumat yang terakhir di bulan Rajab, ketika ada seorang khatib khutbah duduk di antara dua khutbah, panjenengan mojo Ahmadu Rasulullah, mojo Muhammadun Rasulullah. Saya ulang lagi, baca Ahmadu Rasulullah kali Muhammadu Rasulullah. Ahmadu Muhammadun niki panjenengan waca ping 35. Agak keras ya. Ini tidak membatalkan, bukan omongan sing loho nih, omongan tasbih tidak batal ya, sampai mengucapno ketika duduk di antara khotibin ini berlaku baik laki-laki maupun perempuan. Lalu itu yang apa cara menerima sama ngurungno. Baca Ahmadu Rasulullah Muhammadun ping 35. Apa manfaatnya? Teng kitab Fawaidul Mukhtarah diterangkan li'ibqa'id darul himatin fi kulli sanatin. Li'ibqa'id darul himat, sampeyan gak bakal kentekan duit ing dalam saben-saben tahun. Ini sudah diuji coba oleh para ulama-ulama dulu ini. Waca Ahmadu Rasulullah Muhammadun. Kapan? Besok Jumat terakhir. Jumat terakhir ya. Dibaca ketika khotib duduk di antara dua khutbah ya. Sampai waca ping 35 Ahmadu Rasulullah Muhammadun Rasulullah Ahmadu Rasulullah Muhammadun sampai ping 35. Sayyid Ahmad Marzuki
pada tahun 1258 Hijriah, tepatipun wonten akhir dinten Jumat bulan Rajab niki ngimpi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saraya Aqidatul Awam kitab Murudolan nggih dipun tingali. Pada saat bermimpi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad memanggil, "Ya Ahmad, Iqra mandumat at-tauhid." Dari Kanjeng Nabi, "Hei Ahmad Marzuki, baca mandumat at-tauhid." Sampeyan digengget maca nadoman tauhid. Nalal maqsuda bi kulli hal. Barang siapa yang membaca nadoman tauhid ini, kata Nabi Muhammad, maka dia akan memperoleh maksud apa yang menjadi tujuan kita, apa yang menjadi cita-cita kita dari segala kebaikan-kebaikan yang kita utarakan kepada Allah. Wa fiqhus sunnah wal kitab, kata Nabi Muhammad. Nadoman ini tidak nyimpang dari hadis dan tidak nyimpang dari Al-Qur'an. Siapa yang berbicara Kanjeng Nabi? Syekh Ahmad Marzuki matur, "Wa ma mandumatu ya Rasulullah?" Napa nadoman niku Kanjeng Nabi? Ditalkin langsung dari Kanjeng Nabi. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani sampai wasuhuful khalili wal karimi fiha kalamul hakamil alimi sampai tani cekekam. Langsung Syekh Ahmad Marzuki hafal. Kula mboten jamin nek wong tau hafal. Mimpi langsung hafal, ditulis. Niki ulama-ulama riyen nggih, sampai Al-Maghfurlah nek mboten percaya sampai nek teng pondok nggih, sampai sekarang. Nek pun mantun adzan isya nggih. Lek guru khatam maca Aqidatul Abda'u bismillah sampai summa sholah sampai terakhir, tidak boleh dikomati sama Yehan. Karena apa? Jari Kanjeng Nabi, wa man akhshaha dakhala jannah. Nabi Muhammad yang mengatakan, sapa wong sing gelem reksa, wa fi riwayatin wa man ahfadhaha. Siapa yang hafal Aqidatul Awam niki masuk surga. Ini benteng ya. Apa yang diuraikan di dalam Aqidatul Awam itu? Wa kullu ma ata bihi rasulu fa haqquhu at-taslimu wal qabul. Artinya apa? Segala sesuatu sing dugi dateng Kanjeng Nabi, apa yang diucapkan oleh Rasulullah masuk akal utawa mboten masuk akal, maka kula panjenengan tiyang mukallaf wong mukmin ngeten iki fataslimu wal qabul. Kita harus pasrah, kita harus pasrah dan menerima dari apa yang disabdakan kali Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kenapa orang-orang kok jadi murtad pada saat itu? Karena mereka tidak melihat bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu sak temene peristiwa kristalisasi keimanan. Makanya monggo kita tinggali di dalam ayat ini. Kenapa Allah Ta'ala mengawali kalimat ini dengan kalimat subhana? Subhana itu diarani masdar simai. Sing mansubun dinasobaken kelawan fi'lin makdurin, sing dipun kira-kiraaken ai musabbihu ai sabbatu subhana. Tapi ini diterangkan wa fi tasdid surah. Di dalam permulaan surat niki bil kalimatid dalati ala ta'ajjub, diawali dengan kalimat ta'ajjub. Sampeyan delok ana gajah di sekolah. Gumun apa mboten? Gumun apa mboten?
cewek disco gak ngono. Ono gajah iso disco. Mau joget-joget. Ngono. Apa yang Anda ucapkan? Subhanallah. Ngomong aja. Loh, kalimat ini oleh Allah didhawuhi dengan kalimat tasbih. Niku ternyata qarinatun dalatun ala annal walida ba'daha amrun khariqun lil adah wa ayatun la yaqdiru 'alaiha ahadun illallah. Bahwa setelah peristiwa itu, setelah kalimat itu akan ada peristiwa yang manusia tidak akan mampu kecuali Allah. Bayangno nggih, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa mawon perjalanan 1 bulan, 1 jam. Dereng Kanjeng Nabi dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, setiap lapisan langit itu butuh 1500 tahun. Ping 7 pinten? Ternyata nopo Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niki mboten mlaku dhewe, tapi Kanjeng Nabi dilakokno kali Gusti. Anda mungkin HP Muhammad ngomong sama saya, Ustaz, saya tadi malam dari Jakarta sekarang sudah datang. Mungkin saya tidak percaya. Mosok wit, ya ini Ustaz kok. Tetapi karena dia tidak berjalan sendiri, numpak. Usah ini Blimbing Sari Surabaya ditempuh dengan waktu 1 jam. Lu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niki mboten nglampahi kiamat, tapi Kanjeng Nabi dilakokno. Paham ya? Nah, pramila kalimat niki wau dikei kalimat subhana niku ana perkara sing nakjubno bahwa itu tidak ada yang bisa untuk menandingi peristiwa niki kecuali cuma Allah Ta'ala. Gampangane ngeten, Allah niku badhe mengejutkan terhadap hambanya dengan peristiwa ini. Nguji mana yang iman dan mana yang tidak iman. Makanya diarani peristiwa kristalisasi dari keimanan. Nabi-nabi ini dan miturut dawuhipun Syekh Muhammad An-Nawawi, ya. Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani niku sing makame wonten Makkah yang berapa tahun dulu, ya. Wabeh makam dikedhut, makame Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani niki boten bosok, bahkan napa kain kafan itu tidak terkena debu, bersih sampai kaget orang-orang yang ada di Arab Saudi. Niku ngarang kitab namine Madarijis Su'ud ala Iktisa'il Bulud. Di halaman 15 itu dicantumaken ngeten. Beliau menanggapi peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku adalah min atami mukjizatihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi niku enggak ada mukjizat yang besar Al-Qur'an, tapi kesempurnaan mukjizat itu bukan Quran, tapi nalika Kanjeng Nabi dipun Isra lan Mi'raj kali Allah. Maka diarani min atami mukjizatihi sallallahu alaihi wasallam. Lan apa mukjizat niku? Sing diarani mukjizat niku adalah amrun khariqun lil 'ada yadharu ala yadi muda'in nubuwah yujizul mungkirina anil ityani bimisli. Jadi sing diarani mukjizat niku amrun khariqun, perkara sing melayani kebiasaan orang lain tidak akan bisa, sing ditampakaken kali Allah ing dalam setiap orang yang mengaku dirinya sebagai seorang nabi, ingkang pundi yujizul mungkirina anil ityani bimisli. Orang yang ingkar niki tidak akan bisa mendatangkan seperti mukjizat niku. Kalau contoh ada, okay. Dalam Sahih Muslim diterangkan Pak, Sayyidina Anas bin Malik niku nate nyritakaken Rasulullah niku nate akhoda kaffan min hasad. Akhoda ngalap Kanjeng Nabi kafan ing sak gegem anil hasad saking krikil. Kanjeng Nabi niku pernah mengambil krikil sak gegem.
Di saat Rasulullah menerangkan semua makhluk yang ada di bumi bertasbih kepada Allah, ana sahabat sing boten percaya mosok watu iso tasbih. Nggih. Moro-moro Kanjeng Nabi njupuk krikil sak gegem, nggih. Ketika digenggam kalih Kanjeng Nabi, fasabbahna fi yadi. Krikil niku maca tasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Dari sahabat Anas, fasamina tasbihatan. Kami semua sahabat mendengarkan, krungu. Ono krikil maca tasbih, semua sahabat mendengar. Berarti hebat ya sahabat ya. Wali sahabat itu. Wong krungu tasbih watu. Akhirnya apa watu? Krikil niki wau disalap kalih Kanjeng Nabi. Tenggone tangane sahabat Abu Bakar makin keras tasbihnya. Sayyidina Abu Bakar mengambil krikil niku disalap pada tenggone sahabat, baca tasbih. Semua sahabat merasakan nireng langsung ono krikil maca tasbih tenggone Gusti Allah. Bahkan Sayyidina Umar mengatakan pernah makanan ketika didoani kali Kanjeng Nabi dipangan maca tasbih panganan Pak. Ini mukjizat. Sing nomor kali sahabat Jabir bin Abdullah dalam Sahih Muslim niku nerangaken fi it'ami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma khandaqa alfa rajulin so'an min sa'irin wa anakin. Dari sahabat Jabir bin Abdullah, Kanjeng Nabi niku nate ngingoni tiyang sewu nalika perang Khandaq. Perang Khandaq itu tahun pinten, Pak? Halo? Hah? Perang Khandaq niku tahun 5 Hijriah, nggih. Niki ada berita Qabail Arab kali Qabail Yahudi niku yajtami'una li muharabatil muslimin wa yuhassiruna al-Madinah. Qabilah Arab kafir niki kali tiang-tiang Yahudi niku badhe kumpul-kumpul badhe nyerang tiang Islam, badhe ngepung tenggone kota Madinah, membawa pasukan kurang lebih ada 10.000. Sampailah mata-matane Kanjeng Nabi, delegasi sing diutus kali Kanjeng Nabi, disampaikan ya Rasulullah Madinah mau diserang. Kanjeng Nabi langsung merapat darurat. Apa yang harus kita lakukan? Sahabat Salman Farisi usul Kanjeng Nabi dikedhuk mawon Kanjeng Nabi. Mekah napa Madinah itu dikedhuk mawon kok. Akhirnya apa? Terjadilah kota Madinah itu digali, Pak. Jerune niki sampai 7 meter, lagi 6 meter jerune. Dawane pinten? Panjangnya 4,5 kilo. Digali non-stop Kanjeng Nabi, boten ada makanan, tidak ada minuman, menggali karena mau diserang. Betul, ternyata kota Madinah dikepung selama 15 hari. Baba'asallah rihan syadidan wa junudan lam tarawha. Dalam Al-Quran Gusti Allah ngirim angin dorong temriki puting beliung lah napa susu beliung mau puting beliung. Semoga itu dikirim angin sing kuat deh. Mari ngoten tiyang padha mati dhewe-dhewe. Karena apa? Ada tentara yang tidak kelihatan. Lho 15 dina dikepung gak ana panganan. Akhirnya Kanjeng Nabi niku wonten tiyang nyukani gandum niku cuma sak sok niku 2,5 kilo. Kali anak, nopo anak niku awla
auladul ma'zi al-unsa lam tablug sanatan. Anak wedhus kacangan cempe cilik diperagat kali Kanjeng Nabi sembelih. Nggih. Gandume pun dicepakaken, Jabir bin Abdillah ditimbali Kanjeng Nabi. Jabir duwe kendil. Oh, enggak ada Kanjeng Nabi. Cuma kendil goreng. Burma nggih, kendil niku bahasa Inggris burma itu kendil. Nggih. Pilih kendil. Kanjeng Nabi ajenge masak niku wau kendile kali Kanjeng Nabi ditun. Dilebokno pakenane niku, basan pun didoni maneh, Pak. Didoni dulu. Nggih, Anda kalau baca Sahih Bukhari, fa basaqan Nabi sallallahu alaihi wasallam fil burmati wal ajib wa baraka fihima. Dalam Sahih Bukhari kan. Kali Kanjeng Nabi jenenge kali kendile didoni mekani. Yang pertama diludahi, ketika masak diludahi, panggil semua Jabir, orang-orang 1000 panggil, diceduk kali Kanjeng Nabi Suraya ceduk. Bayangkan ini orang lapar, tidak makan berhari-hari, koyok nopo rakusih. Tapi apa ketika sahabat Jabir melihat peristiwa yang seperti itu, dia mengatakan wa aqsamu billah. Aku bersumpah kepada Allah. Fa'akaluhu hatta taraku fansarafu. Mereka makan, ditinggalkan makanannya, tidak kuat. Boten iya. Fa inna burmatan la taqattun. Aku melihat kendil puji umum. Diceduk boten kalong. Nggih. Kan kula ngajuraken ibu-ibu nggih benjing nek slametan, nggih. Bu, jenengan lek slametan ajeng mantu. Bapake kan ngidoni riye. Insyaallah 1,5 kilo cukup. Nggih. Saged ditiru to mboten iki. Inilah mukjizat. Nggih. Kula lajengaken. Setelah Rasulullah mengalami peristiwa sing koyok ngoten niku tiang-tiang sami murtad sampai terjadi fitnah yang sangat besar. Akhirnya napa wasa'a mongko berangkat sapa rijalun pira-pira wong lanang bayane minal musyrikin saking tiang-tiang musyrik berangkat ila Nabi ila Abi Bakrin As-Siddiq maring sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Pada saat itu ternyata sahabat Abu Bakar boten derek, boten wonten. Wah iki sing kena dipengaruhi Abu Bakar wong sing cedhek teng Kanjeng Nabi. Berangkatlah orang-orang musyrikin kepada Sayyidina Abu Bakar. Setelah ketemu Sayyidina Abu Bakar, faqalu mereka mengucapkan inna sahibakum. Hei Abu Bakar, sak temene kancamu sing jenenge Muhammad iku lho yasqumu annahu usriya bihi lailatan ila Baitil Maqdis wa minhu ila sama faraja'a qabla ayyusbiha. Abu Bakar delok kancamu ngene jadi wong kafir kancamu yo ngene kancamu ngaku-ngaku jari mambengi dilakokno nang nggone waktu bengi teko Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai teko langit Sidratul Muntaha subuh wis teko kok gak ngene. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? La in qala dzalika. Betul. Temanku yang bernama Muhammad mengucapkan seperti itu, menceritakan seperti itu. La in qala dzalika laqad sadaqa. Pasti yang diomongkan itu benar. Kenapa sahabat Abu Bakar mengatakan seperti itu? Karena Abu Bakar tidak mengedepankan akalnya, tapi imannya yang ditanam dulu di dalam hati. Lek sing ngomong Ahmad koncoku Muhammad itu mesti bener. Dikai lakon sodako. Oh kafir marah. Aku setiku bihada. Jika terima.
Jadi kon bener no. Lek Muhammad yang langit kon percaya. Sampai Sidratul Muntaha sopo tak percaya Pak. Jadi Abu Bakar, ojo iku. Fima huwa ab'adu min dalika. Lebih jauh daripada itu, lebih mustahil daripada itu. Lek sing ngomong iku Kanjeng Nabi, saya orang yang pertama kali membenarkan. Nah, di saat itulah Sayyidina Abu Bakar mendapatkan julukan As-Siddiq. Kenapa Abu Bakar dijuluki As-Siddiq? Ini orang yang pertama mengimani, membenarkan tentang peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Yang terakhir para rawuh ingkang kula hormati, wa jaa ahadun minhum. Mangke bisa dilihat sehingga ada kitab Ibnu Katsir juz sekawan cerita niki dari riwayat Sayyidatuna Aisyah. Itu ada riwayat Anas bin Malik, ada riwayat Umar bin Khattab, ada riwayat ini, ada riwayat ini. Niku ceritakan tentang sejarah ini. Yang terakhir wajah ahadun minhum. Maka datanglah satu orang di antara orang-orang yang tidak percaya niku wau niki moro-moro wong kafir niku mlebu masjid. Sebelum ada ayat larangan wong kafir masuk masjid, Masjidil Haram, niku dulu orang kafir itu pernah masuk Masjid Kanjeng Nabi. Pada saat masuk tenggone Masjid Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi pun mantun sholat subuh. Tiang niki dengan tidak sopannya dia mengatakan, "Kum ya Muhammad." Muhammad kata. Kanjeng Nabi dibentak-bentak, dipun ngadeg, Pak. Ngadeg Kanjeng Nabi, Bapak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi cuma ngadeg. Pun ngadeg Kanjeng Nabi, dia mengatakan faqala irfa ihdarijlai. Angkat salah satu kaki, angkat. Kanjeng Nabi pun ngadeg, dia ngangkat sini. Diangkat oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Subhanallah Muhammad irfa'il ukhra. Satunya lagi diangkat. Nabi Muhammad dawuh, qala in rafa'aha asqatu. Aku lagi tak angkat kabeh yang gelundung. Diguyu-guyu, diguyu-guyu. Apa kata orang kafir lagi? Faqala al-kafir, idza lam tarfa' minal ardi shibran wa kaifa rafa'ta ila sama wa ila sidratil muntaha. Sampai yang ngangkat sikile sakingane gak godek, ngomong iki delok ati ngono. Sakingane gak iso. Kok ngono ngaku-ngaku mumbul nang gone langit sidratul muntaha. Nabi jam opo iki? Dilolok. Akhirnya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ukhruj minal masjid. Ini menyatakan kata para ulama-ulama masjid ini harus dijaga. Jangan sampai ada orang jidal di dalam masjid ini, haram. Lek mau debat-debatan, ngelok-ngelok jangan di masjid, di luar masjid. Karena masjid ini Masya Allah gak ada kedudukan yang luhur di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu di zaman Rasulullah itu ada seorang sahabat namanya Aus Ad-Daroni. Aus Ad-Daroni ini adalah orang yang pertama menaruh lampu di dalam masjid. Tiang sing pertama menaruh lampu zaman biyen gono PLN masuk desa. Sing pertama kali orang menaruh lampu di dalam masjid ini namanya Aus Ad-Daroni. Ketika Rasulullah tahu Aus Ad-Daroni membawa lampu di masjid, maka Nabi mengatakan nawwarallahu qalbaka. Mudah-mudahan Allah menerangi hati. Sampai di saat itu Kanjeng Nabi mencetuskan hadis, kata Nabi Muhammad dari Sayyidina Anas bin Malik mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man asraja fil masjidi sirajan lam tazalil malaikatu wa hamlatul arsy yastaghfiruna lahu ma dama dalika fil masjid. Hadisnya sahih. Sinten tiyang sing madani masjid,
utawa madangi dalan-dalane masjid untuk kepentingan orang yang mau datang ke masjid. Niku malaikat-malaikate Allah, termasuk malaikat hamlatul arsy, malaikat sing nggawa arase Gusti Allah niku tidak berhenti lantazal, gak mandek-mandek, yastaghfiruna lahu, memintakan ampunan kepada orang itu madama dalika fil masjid, selama lampu niku masih ada di masjid utawa nang gone dalan-dalan masjid. Monggo niki meh riyaya nggih, meh poso nggih. Panjeran-panjeran sing nuju teng gone masjid aja kalah kali tiyang sing gadah buah naga. Nggih. Masjide puwet teng kebone padang nggih. Selipkan ndak ketan 1 2 sampai niati kangge madangi tiyang-tiyang sing berangkat teng gone masjid. Karena apa punya fadilah seperti itu lho, sampai didongakno malaikat donga dhewe gak mesti diterima oleh malaikat sing donga, njaluk sepuro mesti diterima kabeh Gusti Allah. Didoakan. Nggih. Kemudian sing tukang adzan-adzan ini, adzan-adzan teng masjid. Dulu di zaman Rasulullah niku sahabat berebut untuk adzan di masjid. Sampai Kanjeng Nabi kron senenge lek ana wong adzan nang gone masjid, monggo aku iki duwe anak wedok maneh tak rabekno karo tukang adzan. Wis tukang adzan gak payu. Ora pati ono saya mau golek mantu tukang adzan gak ono nggih. Lek gak pegawe bang, kaya apa mantu tukang adzan ada tukang adzan diremehno sak niki. Zaman biyen zaman Kanjeng Nabi digoleki karo Kanjeng Nabi didadekno mantune Kanjeng Nabi. Ini karena punya kedudukan yang luhur. Lah mriki para rawuh ingkang kula hormati, wonten tiyang niki setelah Kanjeng Nabi dilokaken wonten niku wau. Apa kata Rasulullah? Nabi mengatakan wahki bihadzal qaul. Wis ngene, critakno peristiwa iki nok gone li Ali bin Abi Thalib, nok gone Sayyidina Ali. Fa innahu yujibuka, engko sing jawab masalah iki Sayyidina Ali. Wong kafir iki metu teng masjid ngejak kanca-kancane, Pak. Jak kanca-kancane, akhire falakia aliyan ketemu Sayyidina Ali. Setelah ketemu Sayyidina Ali, fahakalahu al-qissata. Cerita aku mau ketemu Kanjeng Nabi, tak kongkon ngadeg Kanjeng Nabi, ngadeg dikongkon ngangkat sikile stok dia angkat. Dikaitkan kalih dari Kanjeng Nabi tiba, Kanjeng Nabi tidak bisa menjawab. Katanya Kanjeng Nabi jawabannya teng sampai. Oh iya bener. Sebentar aku sing jawab. Sayyidina Ali membuka kamar. Jupuk pedang ditebas langsung gulune. Gelundung. Ketika wadorobahu muqahu famata sampai mati fa'angkar al-ashab ala Ali. Ya apa Ali? Kok mati niku? Ya. Sampai mereka mengatakan wa qalu lima qataltahu ya Ali. Kenapa kok kamu bunuh? Padahal Kanjeng Nabi memerintahkan untuk menjawab pertanyaan teng sampeyan. Sayyidina Ali dilolok napa? Ono wong takon Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi digengken ngadeg, Kanjeng Nabi ngadeg ngangkat sikile, diangkat sing kare dari Kanjeng Nabi, gak iso tiba. Dari Kanjeng Nabi jawabane nek gone Sayyidina Ali, pal kali Sayyidina Ali dipateni. Kenapa kamu bunuh Ali? Kenapa kamu bunuh Ali? Suka apa ribut kabeh? Diterangkan. Diam semuanya. Kamu tahu kenapa Rasulullah memerintahkan untuk menjawab masalah ini kepadamu? Rasulullah bukan orang yang bodoh. Kalau kita melihat saksiahnya Nabi Muhammad, doyone Kanjeng Nabi Muhammad, mana ada manusia diangkat sikile loro mari iso ngalakan gak ono. Itu kan doyone Kanjeng Nabi. Tapi Anda harus tahu Kanjeng Nabi iso ke langit, sing ngangkat teng langit duduk doyone Kanjeng Nabi, tapi kekuatan yang maha dahsyat Allah Subhanahu wa taala yang mengangkat Kanjeng Nabi sampai ke langit. Apa Kanjeng Nabi bodoh?
Dan ini kata Nabi Muhammad, jawabul mu'anidin iki lho, jawabane wong anas. Mbok kek ono jawaban sing bener, ndak kira diterima. Sak temene iki isaroe Kanjeng Nabi kok mate, paten ora nglamat nang gone Kanjeng. Kan nglamat to, Pak. Kanjeng Nabi dilokno dikon ngaduk. Kan nglamat dia. Paten. Kene monggo peristiwa Isra Mi'raj niki monggo kula panjenengan sedaya kangge nambahi iman dhateng Allah Subhanahu wa taala, di antarane kula panjenengan sedaya dikengken makmuraken masjid lan makmuraken napa salat berjamaah. Pun niki mawon ingkang saged kula sampaikan, mugi-mugi keterangan seperti mawon iki tasih Isra dari Mi'raj nggih, tasih Isra dari Mi'raj. Lho kapan Mi'raj? Isra dari Mi'raj. Mugi-mugi keterangan seperti menika dadosaken ilmu ingkang barokah manfaat dhateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.